Foi e ofo-alofa ma faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, lenei foi ua tatou feiloai i le faaiuga o lenei vaiaso e ala i se ripoti o otootoga o mea na tutupu i Samoa nei. Ae muamua atu i tatou tala mai le Matagaluega o le Ofisa o Leoleo, o lea ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Papalii Monalisa Tiaiketi, le taofia ai lea i Tanumalala o le alii o Talalelei Pauga i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega o Leoleo. Saunoa ia Papalii o le taeao po o le vaveao nei na faapena ona toai taunuu ai le alii o Talalelei Pauga i le malae vaalele i Faleolo, le pei ona malaga atu ai malu o le Malo i Samoa nei, ia, i luga o le fesootaiga faa le Matagaluega o Leoleo ma le Malo o Ausetalia, lea na mafai ona auina faapagota mai Talalelei Pauga i Samoa nei. O le Susuga Talalelei Pauga o se tasi ua atoa i ai le toafa o i latou e pei ona falepuipui ai i le taimi lenei po ua tuli ai faasalaga le Susuga Malele Paulo po King Faipopo e pei ona iloa ai le ma'i sione atoa ai foi Taualai le iloa le pei ona falepuipui i le tai 4 tausaga ona o le moliaga o le taumafai po o le taupulepule faaoo le oti i le sa avea ma Palemia o Samoa Tuilaepa Sailele Malielegaoi faapea le sa avea ma Komesina Taulagi nei o le Matagaluega o Leoleo le Susuga Fuaavai Lili Aiken Carr. O le Susuga ia Talalelei Pauga o se tasi sa faapena ona faamautu i totonu o Ausetalia ma o lo o tuuaia o ia i lona faatupeina lea o nei taupulepulega ma nei taumafaiga ina ia faaoo le soligatulafono. Silia ma le 3 tausaga o taumafai fesootaiga ina ia mafai ona auina mai Talalelei Pauga i Samoa nei e tali lona moliaga, peitai ane, o lea ua faapena ona taunuu le tulaga e pei ona taumafai ai le Matagaluega o Leoleo ina ia tuuina mai ma pe aumai Talalelei Pauga e tulai i luma o le Faamasinoga. O le Aso Gafua, aso 4 o le masina lenei o Setema, o le a faapena ona tulai ai Talalelei Pauga mo le uluai taimi i Samoa nei i luma o lana Faamasinoga Maualuga e tali i lona moliaga e pei ona auina mai ai. E 40 vaiaso sa faapena ona feagai le Ekalesia ma EFKS i Laulii ma le fausiaina o le latou hall. O le tau atoa o lea galuega e $1,316,947 lona tau aofai. O se galuega sa faapena lava ona tagi lava i lima e ala i sailiga tupe sa faapena ona faatinoina e le Ekalesia. O alo ma tama fanau a le Ekalesia o lo o faapena ona i ai galuega faavaitaimi atoa ai foi ma le afioaga sa faapena ona fesoasoani mai e faatupe le silia ma le 100 o le aofai o laulau ae faapea le silia ma le 300 o nofoa. E 34,000 le tau atoa o le faatupega o lea foai sa faapena ona agalelei ma faatupe mai e alo ma tama fanau a le afioaga o lo o faapena ona galulue i galuega faavaitaimi. O le Ekalesia EFKS i Laulii e 64 latou matafale. Saunoa ia le fofoga o le aso, le afioga ia Leutufia o Atua, o se galuega sa faapena ona tele ni luitau, ae sa faia lava ma le finau ma le naunautaiga o le mauga o le Atua e ave uma i ai le fai mea lelei. Ua amata nei ona faaaogaina ma e manatu le afioaga pei ona saunoa ia le fofoga o le Ekalesia, o le a tele se fesoasoani e mafai ona ofoina atu ma tapue ai soifuaga tupulaga lalovao o le afioaga aemaise le Ekalesia aua lo latou sao i le lumanai. Ua faasala nei e le Faamasinoga Maualuga ia le tama ia Sarah Sefo mai le afioaga o Fasitoo-uta ina ua faamaonia moliaga o lona sauaina lea o lona toalua. I tolaulauga ma faamaumauga a le Itu a Leoleo o lo o faapena ona taua ai, sa agai atu e Sarah Sefo i se tasi o po i lona aiga a o faapena ona momoe lana fanau. Sa faapena ona ia faaolima ai le tina o le aiga e ala i lona sauaina lea ma faaleagaina ai foliga o le tina o le aiga. Muli muli ane ina ua ogaoga le faatinoga o le soligatulafono, na ū ai e le tima o Elisara Sefo sa vaega o le taliga o le tina o le aiga ma faapena ona motu ese ai. I le saunoaga a lana Afioga le Faamasino Sili, le Afioga Sa Tiusi Mativa Perese, o le gaioiga sa faatinoina e le tama ia Elisara Sefo, e le mafai ona tuumamaina e le vaai a le Faamasinoga. ma e ao lava ona faia se fua ma se faasalaga e talafeagai ma le gaoioiga sa faapena ona faatinoina. O se gaoioiga po o se faasalaga e faapena ona tuuina atu e pei ona saunoa le Faamasino Sili le Afioga Sir Tiusi Matira Perese, ua o se feau lea e momoli atu ai so o se tasi aemaise lava i le itupa o alii. E ao lava ona faatino le faasalaga faafalepuipui i so o se gaoioiga e faapena ona sauaina ai tinā ma tamaitai. Ua tuuina atu le fa tausaga e nofo sala ai le toese i le falepuipui i le tama ia Elisara Sefo ina ua faamaonia le ogaoga o ana momoliaga ma le solitulafono sa ia faatinoina e ala i le sauaina o lona toalua atoa ai ma se vaega ua faapena ona faaleagaina pe motu ese o lona taliga ina ua faapena ona ia faia ai se gaoioiga faasolitulafono. O le tinā ia Leuluaialii Selesitina, 57 tausaga o le soifua, ua faapena ona falepuipui nei mo le 10 masina e nofo sala ai le toese i Tanumalala ina ua faapena ona faamaonia lona moliaga o le umiaina lea o se auupega matautia na faapena ona aafia ai se tasi. I tolaulauga ma faamaumauga i le itu a leoleo e faapea, o nisi o taulelea na agai atu ma lau atu ni maa ma faapena ona poloka ai le auala taavale o le tinā ia Leuluaialii, ona faapena lea ona agai ifo le tinā lenei ma faapena ona fai se fefinauiga. Sa tulai mai se vevesi i le va o taulelea nei ma le tamā o le aiga, le toalua lea o le tamaitai o Selesitina. Ona faapena lea ona faaoolima ia le toalua o Selesitina e faaala i le faaaogaina o se paipa e faaoolima i se tasi o alii. Na tali ane nisi o alii ma faapena ona latou taumafai e faia se faaoogalima i le toalua o Selesitina. O i tonu ma le mafuaaga lea na agai loa Selesitina i totonu o lona fale, ma ia agai mai ai ma se laau malosi po o se fana o le ituaiga 12 ma faapāpā, seia oo ina aafia ai le malu o le nofoaga o se tasi o taulelea ma faapena ona faanatinati mai ai i le falemai. Faamaonia ia le moliaga o lenei tinā e lana afioga i le tamaitai faamasino Niava Mata Tuatagaloa ma faapena ai loa ona tuuina atu le 10 masina e nofo sala i le falepuipui. Faapena ona folafola e le faipule faaolioli po o le Tofa Ale Venaale o le itumalo Faleata 4 o Tuilaepa e toatasi ua mafua ai ona faatino le faiga palota Faleata 4. I le pokalame o Soalepule i luga o le alaata le EFKS TV 2, i le po o le Aso Lulu o le vaiaso nei na faapena ona saunoa ai ia le Tofa Ale. Ua maea ona fono le latou nuu, ma ua maea foi ona tuuina atu le faamalo ma le faafeau faamanuia a le Tofa Ulu e tusa ai ma lona faamoemoe. Peitai ane, ua maitauina o lo o faapena ona agai atu ia le Taitai o le Itu Agai ma nisi o le vaega o le fai a le HRPP ma faapena ona latou musuia ma tauanauina le Tofa Ale ina ia agai i le faiga palota. O le mafuaaga lea ua faapena ona saunoa ai le Tofa Ale o le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o lo o faapena ona tumalosi ina ia faatino le faiga palota Faleata 4 ma le naunautaiga ina ia aua ne i toe foi mai o ia i le faiga palota o lo o lumanai nei. Saunoa Ale, o se tulaga na faapena ona lagona ai lona faanoanoa, ona ua maea ona fesagai i latou ma faia foi faamatalaga i luma o le fono a le nuu. Ua maea foi ona to mai faamanuiaga a le Tofa Ulu e ala i lona faamoemoe, peitai, o lea ua ese ia le tulaga e pei ona i ai ia faamatalaga e pei ona faapena ona folasia i lumamea ma totonu o le fonotaga a le afioaga, ese le tulaga lea ua aliali mai tua. O se faanoanoaga na pei ona taua e le Tofa Ale na maua le avanoa na te feiloai ai e tusa ai ma le faamavaega a le latou Ekalesia ma le latou faifeau. Sa faapena ona tatalo ai i le Tofa Ulu ina ia faapena ona fia maua se la fesootaiga. Na tuuina mai e le Tofa Ulu ia lana numera o le telefoni ona ia faafesootai lea i se taimi mulimuli ane. Peitai ane, e le i mafai ona tali Ulu e tusa ai ma le telefoni sa faapena ona taumafai atu i ai. O le Tofa Ulu, e pei ona silafia, o se tasi o tamalii sa faapena foi ona tauva i nisi o faiga palota e le i mamao tele atu, peitai ane e le i mafai ona faamanuiaina. Sa faapena ona avea o se Ofisa Sili i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, le MNRE, ia ma faapena foi ona avea o se fofoga i le taimi o faalavelave faafuasei e pei ona i ai lo tatou atunuu i le vaitau na se i mavae atu nei. E pei ona silafia o le tofa Ale, ia, sa faapena ona tu i le foe i le tofi o le itumalo, ae na faapena ona savali ese ma le Patia i Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatau a Tagata, lea na mafua ai ua toe faatino le faiga palota i le taimi lenei. Saunoa Ale i luga o le alaata lenei polokalame o le Soalepule. Sa i ai lona manatu e tatalo le tofa Ale ina ia faapena ona tapuai ae agai ia e faamaea lenei paeaiga e pei ona ia amataina, a aulia ai lea o le faiga palota tele i le 2026 ona lafo lea o le faamoemoe ma le nofoa o le itumalo i le Tofa Ulu na te tauaveina. E le o iloa i se taimi lenei le tulaga ua faapena ona i ai ia le tulaga o finagalo o le afioaga, ae pei ona pei ona saunoa ma tatalo Ulu i le Tofa Ale i le itumalo ina ia tausi pea le filemu a o alo atu le itumalo mo le faatinoga o lana. Ua faailoa e le Matagaluega o Leoleo e tauala mai lana Sui Komesina o le Matagaluega le Afioga Papalii Monalisa Tiaiketi le mafuaaga na faatuai ai ona faalauiloa e le Matagaluega le ata o le sa faapena ona tausailia e leoleo le alii lea e suafa ia Semisi, lea sa faapena ona masalomia ma tuaia i lona faaoo lea o le maliu po o le oti i se tasi foi o taulealea mai le afioaga o Taufusi. Pe tusa o le 3 aso mulimuli talu ona maea ona tupu lea faalavelave, faatoa faalauiloa ai lea e le Matagaluega o Leoleo le ata o le o lo o faapena ona tausailia. Saunoa Papalii, Sa faapena lava ona agai le Matagaluega ina ia tau faamautu uma vaega uma e pei ona i ai le suesuega a le Matagaluega, aemaise o le tilotilo ma le vaavaai totoa a le Matagaluega e pei ona maua faamatalaga o lo o faapena ona tauaveina po o umiaina foi e le alii lenei o Semisi se laau malosi e pei ona ia faatinoina ai le soligatulafono. O vaega ia sa faapena ona tilotilo i ai ma le Matagaluega ina ia vaai totoa ina ia mafai ona saogalemu foi le aufaigaluega i le taimi o le a faapena ona agai ai e faatino le latou galuega. Mulimuli ane ina ua faapena ona mautu uma vaega uma e pei ona maea ona faatino suesuega a le Matagaluega, ona faapena lea ona latou faalauiloa ai loa lea o le ata o le alii o Semisi. O le Susuga Semisi mai le afioaga o Matautu e le fou iā ia ia le tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga i moliaga lava lenei o le faolima ma le faomea atoa ai ma le gaoi. Masino Iulai na faapena ai foi ona tatala i tua ia Semisi e talia ai le aso foi o la faapena ona toe valaauina ai lana mataupu e pei ona tuaia ai i le moliaga lava lenei o le lima tago ese. Peitai ane o le tulai mai o lea faalavelave, lea ua faapena ona taofia ai foi e le Matagaluega o Leoleo lenei alii o Semisi i lalo o le vaavaaiga leoleo. O le aso 18 o le masina nei o le a faapena ona toe tulai ai ma Semisi e tusa ai e tali ona moliaga o le faaoo o le maliu i se tasi. O le se faaopoopoga lena o le tatou polokalame o otootoga o mea na tutupu i lenei vaiaso, e manatu o le a faapena foi ona toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame lenei i le vaiaso muamua, e avatu ai e le Atua lo outou soifua ma so matou ola, la outou auauna nei o Gana Savea. Soifua ma ia manuia.